Ndi nthawi ya nkhani mwachidule kuno ku MBC ndipo muli ndine Blessings Chileuka. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wafika ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania kukakhala nawo pa msonkhano wa atsogoleri a mu Africa okambirana za magetsi. Poyankhula ku Kamuzu Palace asananyamuke mdziko muno, Dr. Chakwera wati ncholinga cha boma lake kuonetsetsa kuti anthu ambiri akhale ndi magetsi pofika mchaka cha 2030. Nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati anthu oposa 5 million omwe anakhudzidwa ndi njala mdziko muno alandira chakudya. Komishonala wa nthambiyi a Charles Kalemba ayankhula izi mboma la Nsanje komwe amagawa chimanga kwa anthu omwe akhudzika ndi njala mbomali. Ena mwa mafumu a mchigawo chakummawa ayamikira bungwe la boma lobwereketsa ndalama mdziko muno la NIF poonetsetsa kuti aliyense akupindula ndi dongosolo latsopano lopereka fetereza pa ngongole. Malingana ndi mafumu ena akumangochi komanso tiye mkula ya kumachinga, NIF ikuyesetsa kuti aliyense apeze nawo mwayi umenewu posatengera chipani cha ndale chomwe amatsatira. Koti la Magistrate lati a Norman Chisale ali ndi mulandu oti ayankhe pa nkhani yomwe akuwaganizira kuti anagwiritsa ntchito dzina la mwini kupereka umboni wabodza kwa ogwira ntchito mboma ndi kuopseza. A Norman Chisale akuwaganizira kuti anagwiritsa ntchito certificate ya Apithias Hiwa kuti apeze ntchito ya usilikali. Popereka chigamulo, Magistrate Madalitso Chimwaza wati umboni ulipo kuti Achisale ndi Ahiwa anali ophunzira pa sukulu ya sekondari yoyendera ya Msipe, koma Achisale analephera mayeso a JCE pomwe Ahiwa anapambana. Nkhani mwachidule ndi zomwezi, tili ndi nkhani mwatsatanetsatane nthawi ikakwana 7 koloko madzulo ano. Munali ndine Blessings Chileuka, mwakoma nonse.